Lôn jak u dayah, teungoh manyak-manyak, umu tamat-tamat SD, hana meugan meutamah pih. Karena galak bak jak u dayah, lakée idin bak ayah, lakée idin bak ureuëng chik, geujak intat. Watée ka trok u dayah, sapeue tan lôn tu'oh. Ha, lagée awak droe keutil, hana lôn tu'oh seumeurha, hana lôn tu'oh magun, sapeue hana muphom. Ha, itulông lé ureuëng, itulông lé abang-abang nyang na i dayah. Lé ureuëng nyang rayeuk, nyang leubeh rayeuk-rayeuk bak geutanyoe, abang-abang tanyoe. Hai ureuëng nyan lheueh ka rayeuk ulée badan, badan geurayeuk lom. Óh watée dudoe dari Kuta Krueng, ha, pinah u Dayah Mudi. Watée nyan meunyo hana salah lôn thon 2000, ha. Ha, thon 2000, lôn ka treb lôn bacut i Mudi. Ha, ka na 8 thon. Leubeh kureueng. Adak leubeh bacut, meuteukeudim nyan kureueng-kureueng bacut. Ayah lôn sakét 2 thon dari glah 6 lôn. Ha, ék lôn glah 7, ayah lôn sakét-sakét, almarhum, Allahummaghfir lahu warhamhu. Ha, bacut-bacut sakét, sakét, sakét sampai woe bak Allah. Ha, tinggai lah kamoe sampai cék-cék. Ha, ilôn pih watée nyan, bék ilée lôn uroh adik-adik lôn, droe keudroe lôn hana lôn tu'oh uroh lom. Watée nyan ikheun lé até lôn, "Kenapa, ya Allah, Engkau begitu cepat mengambil orang tua lôn?" Padahai lôn teungoh mangat lôn beuet, teungoh mangat lôn keuneuk ék beuet. He, hawa lôn keu kitab, cukup meuhai kitab. Sijuta dua kitab Tuhfah watée nyan. Sijuta dua reutôh. Ilôn bék lé tapeugah sijuta dua reutôh, 120.000 hana péng. Jadi beuet ngon kitab fotokopi. Nyang keujeuet benci lôn watée lôn ngieng awak droe keu inoe, kitab ka tiek-tiek ju galak-galak kah sabab inoe, na lôn bi kitab keu aneuk yatim ataupun fakir miskin, kamoe meuusahakan meujok kitab. Nyoe untuk uroe raya nyoe, Muharram nyoe hana bloe kitab. Aneuk miet glah 2, jak cok kitab awak glah 3. Ureuëng glah 4, kitab droe keuh jok keu adoe kah nyang glah 3, hana bloe lé kitab. Keucuali memang han seb, nyan baru tabloe. Lôn beuet nyan ngon kitab fotokopi. Kok weueh udeb? Na péng 5.000 fotokopi 5.000. Simak lôn ngon kitab fotokopi, lôn kopi kitab gob. Maka watée nyan ili peugah lé até lôn. Ha, nyang namanya tanyoe manusia na imeu'en peurasaan teuh. Pakon ya Allah awai that neucok ayah lôn. Watée lôn kalon gob, brôb lé rhot mata lôn. Putôh harapan, hana pat peugah aju. Hana pat tameungadu. Uroe nyoe lôn barô lôn teupeue peugah. Peue teuma lôn teupeue peugah, terbaliklah kejadian lagée nyang na lam pikeran lôn jameun. Rupanya Allah neupeumeuninggai ayah lôn leubeh beuga. Allah geuneuk peugét lôn lagée nyoe. Kalau seandainya lôn mantong na ayah lôn hingga deungon uroe nyoe, gohlom teuntée awak kah meurumpok ngon lôn. Pakon? Saya akan menjadi anak yang manja. He, kadang-kadang ilôn hana lôn tueng peutimang awak kah. Bék ilée ramé-ramé keu uroe nyoe, dub nyang kana keu nyoe, sidroe keu kadang hai lôn peutimang. Kadang meudroe lôn hana lôn tueng hurôk. Teutapi deungon neucok ayah lôn lé Allah, Allah ka lheueh neupeugah, neuyue peugah bak Rasulillah, "Tidak ada pemberian Allah kepada orang yang beriman kecuali yang neutakdirkan itu, itulah yang terbaik dalam ileumé Allah." Meunan si awak droe keudroe nyoe nyang mantong cék-cék keuh. Peue keu yatim, keu yatim, hana yatim. Sama ti tanyoe inoe. Hari ini kalian tidak tahu siapa dirimu. Tetapi adakah kalian tahu apa yang akan terjadi 20 tahun yang akan datang? Untuk hari ini kamu tak perlu tahu kamu datang dari mana. Nyang peureulée geutanyoe singoh ho tajak. Uroe nyoe soe aneuk kiban status hana peureulée. Peue status? Status tanyoe saban ureuëng jak beuet. Nanti pada suatu ketika, nyoe uroe nyoe 2020, meunyo na panyang umu donya singoh hana kiamat-kiamat meuteuk. Bak 2030, bak 2040, bak 2050, kalian akan menjadi siapa? Nyoe nyang peureulée singoh. Kon uroe nyoe. Bék tajak peugah lôn nyoe ureuëng kaya, lôn nyoe na péng, lôn na moto, lôn na nyoe na jih. Hai, kon ata kah nyang ata abu keuh. Ia abu keuh pih ka ata droe keuh, ata geujok lé Allah Taala. Meunyoe teukeudi geukeuheundak lé Allah Taala, man saboh rumoh keuh geucok malam nyoe, moto-moto geucok pulang, tinggai kah tikhan keunoe lam donya. Ho keuneuk jak? Karena takdir Allah boleh saja berlaku. Dan geutanyoe nyang yatim-yatim bék minder. Geutanyoe nyang mutui nyang hana ma, bék lé kapeuteubiet narit nyang payah kuklik lom. Nang ka jeuet kuplueng kuat duek u balée nyoe na, beu kukuat duek idéh binéh bilék jih. Nyang meulong éh idéh nyan item teungon ku awak kah cabak-cabak that abah keuh. Kapeugah nyoe, kapeugah jih. Mangat keudeh. Ha, teutajak, teuka awak kah kajak bak rumoh khanduri gob. Bang ka ngieng kipah angén, lam kipah angén teubiet ié trok bilék kapeugah. That gawah rumoh nyan. Tang kungieng gét. Iteubiet ié lam kipah angén, gét taduek hana meutatôh, bilupi mangat ju. Ha. Bék meuri that tanyoe bangai. Ha? Beugron, tapeureumeun tan, walaupun hawa teuh, meuta-eu bék. Ha, takeureuling tan sigoe-goe teuh hana ié po rumoh. Teuka duek bak binéh até, bak binéh até gob kapeugah. Kiban lé peurasaan dan meunyo taéh lé até. Ék sijuek teuh. Nyan hana payah lé tanyong-tanyong nyan. Kapreh mantong. Na jatah keu awak droe ka teuka rayeuk keu singoh. Kameudoa mantong, beuseuhat teuh mandum, beumudah urusan mandum. Ilong sigohlom ka teumanyong lé awak kah ka jameun ka lôn peugah-peugah. Aneuëk yatim nyang yakin-yakin, nyang carông-carông, aneuëk nyang beutôi-beutôi, hana sapeue na, hana harapan sapeue, tapi awak kah carông seumatéh, cit ka taneuk peugét bilék beutôn, beuna kama manoe dalam. Kama manoe dalam, bilék beutôn, kama manoe dalam, keuneuk pasang até-até. Ha, ka tho sipeuring bèe saboh-saboh, ka balek-balek keudroe keunan. Nyan ka na dalam utak. Man pajan trok. Hana tatujan. Mandum tanyoe tamohon bak Allah. Tapi nyata nyan hana that peureulée pih. Pakon hana that peureulée? Takot-takot teuka lalée teungoh tanyoe. Artinya, jangan pernah kita kecewa dengan status kita pada hari ini. Soe teupeu awak kah ukeue? Nyoe uroe nyoe mantong bubena brôk ulée keuh. 2037 singoh, ka kah jeuet keu bupati. Maka duek-duek kan teungoh ka hieng-hieng ka peugah-peugah kupi, nyan teuka jeuet-jeuet kupi, singoh beungoh ka jeuet keu bupati kah. Maka cukôp groe. Alumni Rohul Mudi menjadi bupati. Ha, ayo. Ha, ka meunang ka jeuet keu bupati. Pemilu tan taikot, ureuëng laén meuninggai mandum, tanyoe nyang na meunang. Hai tunyok tanyoe jeuet keu bupati. Inoe dayah peubuet teuh. Kawé-kawé ka bacé keudroe lam paya. Ha, hana that masalah sabab bupati uroe nyoe jeuet meunan-meunan. Hai lagée awak jak sikula lawét nyoe. Sikula hana jak, ujian hana payah ikot. Ijazah na. Man 7 thon ukeue ka jeuet keupala dinas. Sikula tai ijazah han. Donya cit meunan jih. Ha, donya nyoe kola, olah. Ha, oh sana, oh sini, olah sana, olah sini. Nyang kaya donya. Poles bacut sapo, beres aju. Meunyo teukeudi keuh hawa teuhi ureuëng kaya. Lakée jeueng-jeueng gob dah. Dah jeueng dah. Ha. Ha? Hawa di tengah mata beugron. Lakée cing gob dah. Ha, ta cing dah. Meunyo teukeudi hana ieu lé ureuëng peugah-peugah meunoe. Sampai ieu, beudi ieu. Ha, peugah-peugah meunoe, ha. Teulah taduek atas meja kupi, ya. Beu ieu lé ureuëng. Ha, hana treb, tapi nyan meu mandum. Kan ata-ata hana peureulée. Maka lé geutanyoe udeb dalam donya nyoe, berusahalah ikhlas dengan apa yang diberikan oleh Allah. Kamu tidak tahu apa yang telah Allah Taala persiapkan kepadamu pada masa yang akan datang. Nyoe tawoe inoe singoh, tanyoe putra keuneuk jeuet. Yang tahu hanya Allah. Maka ikhlaskan dari sekarang dengan kehidupan geutanyoe. Hana peunteng geutanyoe pat lahé teuh. Nyang peunteng tanyoe singoh pat maté. Nyan nyang peunteng. Soe ayah tanyoe? Adakah hebat hana hebat? Dari pat geutanyoe tajak keunoe dunia nyoe? Dari keluarga mana kita datang ke sini? Itu tak perlu. Itu tak penting. Statusmu sekarang tak penting. Yang paling penting, statusmu pada hari terakhirmu. Selamat iman ataupun tidak. Nyoe nyang teungoh tapeugét perjuangan. Wahai that teumai nyoe. Inoe teungoh peue nyang tacok trok. Péng teuna, dumpeue na, taéh mangat, dumpeue mangat. Trok lam kubu, phak, geucut niet lé malaikat. Na peureulée. Goh deuk-deuk droe teuh, asai aman trok keudeh. He, aléh pih hantom deuk teuh. He, hantom deuk teuh hana, he, hana sapeue-sapeue lom. Tameudoa beunormal keuadaan. He. Meunyo ka duek i gampông, hana kudoh dilong, teuka di awak kah hana trok keunoe. Nyoe nyang ka trok-trok keunoe, hai trok bak tingkat bajée-bajée uroe raya tabloe. Na ka deungoe pat laén na pakat bloe-bloe bajée uroe raya tikang khan keudè gob. Tiga bloe bajée 40 juta. Ureuëng kaya pih hana yum bajée 40 juta. Nyan meunyoe teukeudi sôk bajée 40 juta, raya ureuëng tikhan meuseujid. Kiban neuk jak, hai ka meulapéh-lapéh. Tetapi itu adalah rahmat Allah. Ha, nyang taneuk peugah bunoe peue? Karena geutanyoe ka yatim teuh, karena geutanyoe gasien teuh, karena geutanyoe hana soe peutimang teuh, hana pat taharab, Allah sudah mempersiapkan bahagian geutanyoe. Kiban cara geupersiapkan? Geukirém lé Allah Taala, karena Allah Taala watée geuneuk peugét sesuatu na tabiat. Artinya geupeuseubab lé Allah, ngon seubab trok droe keu keunoe, sehingga na ureuëng laén inoe geukalon-kalon. Akhirnya, geubi gaséh sayang lé Allah keupada ureuëng nyang ka jak-jak keunoe. Geutanyong bak lôn, kiban cara biya awak nyoe tabloe na bajée uroe raya kah? Gohlom lôn peugah nyoe hana péng, hana ngon tabloe. Gét, taci peugah-peugah ilée. Nyan ka dari sa Ramadhan baroesa, soe nyang trok geutanyong ka sép péng kah awak nyoe, ka sép péng kah awak nyoe. Syahra teukon sapeue kon. Maka tak perlu bersedih, kita tidak punya saudara. Peue hana syedara? Innamal mu'minuna ikhwah dalam Al-Quran. Semua manusia yang beriman dalam dunia ini, mereka adalah saudara kita. Ha, santai mantong. Ka sabé tapeugah that-that. Ha? Jadi, tanyoe rilek. Oh, udeb lam donya nyoe, lagée na droe ya ju bék that tapeureumeun.